Slam Rebbi d nnbi fell-awen. Aql-aɣ deg Sidi Ɛmar At Wizgan. Aql-aɣ zdat uẓekka Si Muḥend Ulḥaǧ, ad t-iṛḥem Rebbi, akked lfamilya-s. Akken tessnem, xedmen lwaǧeb-nsen bac tamurt-akini ad tethenni, ad tesɛu lḥurriya-ines. Aql-aɣ ass-akini à la veille, yeɛni mazal yumayen bac ad d-xedmen ddikra n 38 n lesna-agi i ɣ-yeǧǧa, ad t-iṛḥem Rebbi. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ dakini mmi-s, Si Muḥend Saɛid, ad aɣ-id-yini acu ɣef netta yenḍel dakini, ur yenḍil ara i lɛaliya, akken xeddmen akk yimes'ulin imeqqranen, ayen iɛeddan i ddewla, xedmen lwaǧeb-nsen ɛla kulli ḥal. Lɛeslama-k a Si Muḥend Saɛid, merḥba yes-k d'abord ɣer dagini. Akini acuɣer Umar yebɣa ad yenḍel dagi, tamezwarut asmi yehlek mliḥ, yehlek, yessawel-d yenna-k a mmi, mada bik, ay tenḍleḍ di Buzgan ar warraw-iw, ar waddin-iw, ar Sidi Ɛmer Welḥaǧ, ar waddin-iw. Yenna-k walakin ma yella ddewla tenna-yak-id ad tenḍel lɛaliya, ur s-neqqar ara. Ur s-neqqar ara, ini-as wagi d ṛṛay-nneɣ. Ddu lebɣi-nsen. Ddu d lebɣi-nsen. Oui. Ata wayen d-wessa lwaddin-nneɣ bac ad yenḍel dagi, yenna-k. Umbeɛd asmi d-yewweḍ wass-nni, amek i teḍra? Asmi d-yewweḍ wass-nni, ɛla kulli ḥal mi yewweḍ leɛfu Rebbi, c'est-à-dire yewweḍ leɛfu Rebbi, la ligne de, newwi-t-id i Paris, yemmut i l'avion, mi d-nekcem ar uxxam, azekka-nni, ṛṛayes Bumedyen yusa-d s axxam, neqqim, yeqqim-d rrif-nneɣ, yesteqsa-yaɣ-d, iṛḥem-it, ɛla kulli ḥal, u yerna yiwen uṭablu zdat-s yettwali yettxezzir deg uxxam, ixdem-d lfuṭu n win ikerrzen d afellaḥ, s lemɛawna s wayezgan, yettuweḥed Bumedyen. Yenna-k d acu i k-iwṣa lwaddin-nwen? Nniɣ-as lwaddin-nneɣ iweṣṣa-yaɣ. Yenna-yi nekk ad neḍleɣ i tmurt-iw a lwaddin-iw. Ma yella lḥukuma tenna-k ad tneḍleḍ anda nniḍen, d ṛṛay-nsen. Wagi akka i d-yenna ṛṛayes Bumedyen. Ya xuya, merci la précision. Akini d lɛali, axaṭer nebɣa ad tt-nẓer ɛla kulli ḥal, u ad tt-ẓren yimdanen belli, voilà, hada hiya, amek i s-qqaren, c'est un élément de l'histoire n bnadem. Lmuhim, akkagi, donc, amek i s-qqaren, akka sel azekka, donc, tura la vidéo ad tɛeddi, ur neẓri ɣef ara tɛeddi, ad tuɣal d taqdimt, donc normalement, il y a 38e anniversaire, ad as-xedmen dakini le 2 décembre, 2 décembre 2010. Donc, akken qqaren akkenni, wi bɣan ad d-iruḥ, merḥba yes ar dakini. D lɛali ad s-dɛun yimdanen i Si Muḥend Ulḥaǧ, i lfamilya-s, i nneɛtaben i ssawra. Dduɛa, akken qqaren nekni ddin-nneɣ, ddin n lislam, d win yessawḍen ar win yewwḍen leɛfu Rebbi. Akked lefɛal i yexdem, d tarwa i d-yeǧǧa iṣelḥen. Hada hiya. Bqaw ɛla xir.